welcome to my channel. Jadi sorry banget guys, aku bener-bener jarang banget upload video YouTube. Jadi kali ini aku bakal upload karena udah lama banget nggak pernah upload kan. So jadi kalian tahu kan ini aku bikin video apa, karena di judulnya udah ada. Oh ya guys, sambil ditonton, sambil di subscribe juga bagi yang belum ya guys. Yang udah subscribe, thank you so much. Oke guys, alat yang kalian butuhkan adalah wadah, pengaduk, dan alat yang kalian butuhkan adalah white glue. Aku pakai merek Fox, air bersih, dan slime activator. Sama ini guys, aku ada slime yang baru aku lembarin, terus nanti aku pengen campur di sini. Oh ya guys, satu lagi, kalau kalian pengen pakai essence, terserah, aku pakai ini karena nggak ada essence di rumah guys. So langsung aja ke cara pembuatannya. Jadi ini aku mau tuang white glue-nya. Buka dulu guys. Nyemplung. So kita tuangkan. Tuang white glue-nya. Jadi aku pakai cuman segini guys bajunya. Nah setelah itu tuangkan air secukupnya, sedikit aja ya guys, diaduk sampai merata. Dan ini udah lumayan teraduk rata guys. By the way guys, kalau kalian gak punya essence, terus kalian juga gak pengen pakai essence, ya gak apa-apa. Tapi kalau di sini aku pengen kasih essence gitu, aku semuain aja karena udah tinggal dikit itu juga udah gak kepake sih. Ini wanginya semerbak. Diaduk lagi sampai rata. Jadi aku pengen tambahin air dikit, kebanyakan. Di mix lagi. Oh iya nih guys, by the way bulan puasanya udah mau selesai ya. Udah beberapa hari lagi, udah hari raya nih. Aku udah gak sabar banget. Kalau kalian gimana? Jadi ini aku nggak tahu sih bakal di-up tanggal berapa videonya. By the way guys, sekarang ini tanggal 2 Juni, hari Minggu. Nah ini kayak udah lumayan rata guys. Kalian bisa masukkan slime activator. By the way guys, kalau kalian punya slime cair atau lembek, kalian sekalian aja bikin dia cair. Nah udah kayak gini, kalian bisa masukin tuh, ntar campur. Tapi kalau aku nanti dulu tunggu ini pas udah jadi gitu. Sebenarnya sih pengen sekarang, tapi pengen tahu gitu hasilnya nanti gimana. Dan sekarang adalah waktu penggumpalan.